Ayam, isabot mi kada kayo. Ti muna paset, ti seryeta yung italawas, anapauhan. Gasat, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Nanang, apay ang masapoy nga ibati dakti ti ayan dalola, Levi. Amo yung matanaungat. Pasensya ka na, anak ko. Saan nga minakayat ni uncle mo ako muyog ka kada kami? Iso nga ibati ka pairaan dito ay Sana bale, kanayon kan tungaw may sarungkaran. Igarik dayta, anak. Pangaasim ko ma, di nakibati, di nakpanawan. Pasensya kan anak ko. Amok, di nakabaybayan ni Lolam. Naungat lang. Ngampatya ka di nakabaybayan. Gaputanda ka iti puder na. Anyamat kanti kastoy agasat ko. Siyak ti agsagaba. Gapu iti panagsinayo ka ni tatang. Usno ko pansina anak ko. Kasla madudog ti puso. Gapu ka nagitang ibang bagam. Sige, panawan ka dito eh. Inakasarita ni Lolam. Kalpasan na. Agawid ak tumatan iti balay mika ni uncle mo anardo. Laglagi po nga ipatpatag ka. Sheena, anak ko. Kastoy ka dilatan, anak ka. Ibatim latan dito'y balay akas laawan anyaman ati anak mo. Amo kasan nyo abaybay ni Sheena, nanang. Iso nga ibatik pailaang kada kayo. Amumat nga awan permanente apag sa pula. Saan ko ang mapaadal ti anak mo? Di kay agdanag, nanang. Siyak matlang timang paadal kan ko, anak. Tinapatag kat makipagnaad pailaang dito'y balay yun. Sige, ibati ko ti anak ko kada kayo, nanang, Diyo ko mabaybayan. Makamu ka. Ngam siguradom laang asuportaran mo lang. Saan ko a responsibilidad timang suportakan ko na? Ikarik day tanan kan inakot kasarita ni Saturn. Tapno dua kami amang suportakan ni Sheena nga anak ni. Apay akas ti tinapasamat. Siyak ti agsagaba. Gapu iti panagsina dagiti dadakkel ko. Oh, insan. Apay nagsansangit ka? Abda ka di parikot mo? Si kamat gayam, insan Jikoy. Pasensya ka no agsangsangitag. Maladingitan ak namin. Gapu iti pan nakarakrak ti pamilyami. Nagsinan dagiti dadakkel ko. Adidag man na pinanunot. Kaste ka di talaga tigasat ko. Di ka nagsangit, Sheena. Adaklan dito, iparakin ka. Inarakop na, insan. Di mo ko maikan iti sa bali akay papanan ko pa nangarakot ko ka. Masya na kami nunay kan ka, insan. So, narakop ka. Agyaman na, kinsan. Saan na masapol nga rakupan na. Sige, mapantay ti sirok ti mangga. Mabilag ta ngamin dito nagtugawan ta. Nakarubuat akon, Maridayana. Intan, amangan numala daw ta iti birthday party apapanan. Ay, saan ta amala daw gaputan na sa apapaymat? Ay, wun gayam. Asino ngay ti kadwa ti apo kum amabati dito'y balayaw. Sapay babae pa'y mga raud. Ay, awan gaputan dudua kami mula ang agnanaw dito. Kabaulan na, tagmay maysa. Iso nga awan rumbang apagdanagaw. Ala, intakiday. Anya nga tano, ikuyog talaangan. Sana balay. Apo mat, ti may sa ako mari tati ang birthday. Ay nasa anon.
Iso, pa'y ngay aywanak no ikuyog ta. Ibati talatan dito'y balay ngagmaymaysa. Dakulan ni Sina, kabaulanan nga aywanan ti baghina. Anya! Awatan da ito'y kaanakan. Ipalutong ka ni Lola, masida inyo, Juan. Agyaman ak, auntie. Ipalutok to kan ni Lola intun sa mangmat. Anya? Awan pa'y laang ni Nana. Idinto ta sumip nga ta. Apay, sa dino ka di man yan tinapanan na. Imbaga na ka di kan ka. Saan, auntie? Ngam rimwarda kan ni Lola Diana, kumari na kano. Ay, unay mo ta ni Nanang. Inaramid na latagayam ti madi nga aramid na nga ore addakan diti balayda. Auntie? Ala, umay ka. Sumrek ta dita balay. Taagloto ta para iti pangrabyam. Agyaman ak, auntie. Talaga ngaming ang mabisina kon. Inapoy lang tinaluto. Iso lang tinloto ni Lola, sakbay apin manaw. Ay, unay mo ta ni Nanang. Tay pa'y lagayam agsapa apin manaw diti balay. Kaasi ka, magkaanakan. O sige, ilutuan ka pa'y, sakbay nga agawid ah. Agyaman ak, auntie. Kita Marilebe, nagadaw dagiti sa nga ilid nga ubay. Sigurado nga ag-enjoy ko man ni Sina no ingkuyog mau. Ay na, agyan latanday jay ije balay. Iso pa'y ngay aywanak. Umay kakitin, inta agsalan. Agsasalan dagiti kukumari ta. Sige, ano dahil tati kayat mau. Inta nga rodaan. Amo ka makasalsala ka una yan. Gusto ka, kumare. Talaga akayat kun ti agsala. Gaputa da itong ti imayak dito. Naglaing ka no may mga pakanyak sa tol? Apay, awan ka di matibasol mo no apay anaya dayo kadata ni Sina? Di nakpabasulan. Gaputa si katiim mo na nangaramid iti madi. Makitam ti mapaspasamak itagan kwa na. Mabat-bating agmaymay sa ije balay ti inam aman nugal. Kat, basol ko ka dilaang dayta? Apay nga rod asaan mo ang mapansukunan kat makipagnaad kan ka, alaman? Saan pa'y nga ita? Ngam talaga kastanto ti aramida. Nagado arason mo? Ngam kinapudno na, saan mat akayati ka dendenam nga iyawid mo ti anak ta, tapno makipagnaad ka da kayo. Puston! Di naksurunan. Taamangan numakabil ka. Padasem ata idarom ka. Alamisan dito iro, Arlene. Kanya ka di pa ilang ter aramidam dito. Nardo, Apay ngagsangit ka. Anda pa riko. masyanak lang amin ni Sina ang anak ko. Kanayon niya agmay-may sa ija balay. Amang adkit din no dadakas ang mapasamak kan ko ano kanayon na kasadyahin. Kahit, anya ti kahit mong ibaga. Nardo, lumabali. Di mo na ituloy ti kayat mo asawan na. Diyak kayat nga da sa bali at tao ang makipagnaid ka dati dito balay. Awata. Saan mat kasabali at tao ni Sina? Kaputa anak ko mat. Di mat, imbagam ini nga amin anak patag kanya. Kat ipatag ko mat. No ipilit mo ti kayat. Agsina talangan. Ibatim to kanyak ti anak ta. Inton maipasay mo. Diyak kayat tinatangkad ti ulo na. Nang ibigin kita, marami ang nagtaka. May nagsabi na bulag daw ang aking mata. Edna, Nasaya tasin mangkot kayo, Nanang. Agawid akmatan. kat nagkunang amin nga orayan naksika, Edna. Apay, adda ka di arak ngawit mo. Ay na, Nanang, day talati amuyo. Arak latati sa pulen nyo. Kat anya nga ruti ka addam dito'y balay. Inlutwak ni Sina iti makan.
Naiturog na matan. So ama-ama kak amang panaw kenkwa na agmay-may sa. Anya, ay na Edna. Kabailan ni Sheena tag may sa dito. Kanayon to, pay amabat-bati dito. Ngamasang putak matlapta na sayat. Laglagi pa nyo nga intalag kada kayo ni Manang